Shiga hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2022 September praw 3 ya shani lu da ai shiga ni hpe, ngai Shi Tang Bawng Nu kaw na tang madun sa wa na re. Alem bum hkai re majaw Hkru Krat Gawk Nu kaw September praw 3 ya jahpawt hkying 9 aten hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Hkai Rem Makam Dap kaw nna, lit la hpaw sharin nga ai Hkai Rem Hpaji Sharin Jawng hpaw ai 25 ning hpring, 25 ning gumhpraw Jubli chyeju shakawn hpawng galaw ai lam nga ai. Hkai Rem Hpaji Jawng hpe lai wa sai 1997 September praw 4 ya shani kaw nna hpaw hpang wa ai rai nna, dai ni 2022 September praw 4 ya shani, 25 ning ladu hkrum sai re hte, 25 ning laman Hkai Rem Hpaji Jawng kaw nna, jawng ma yawng marai 363 hpe shalat da lu sai re. Du wa na shaning ni hta, Hkai Rem Jawng hpe tak kasu madang du hkra hpaw sharin sa wa na masing ni mung nga ai re lam mung chye lu ai. Hkai Rem Jawng langai byin tai lu na matu gaw, shara grai ahkyak nga ai, shara n lu yang hkai lu hkai sha ai lam, rem lu rem sha ai lam ni hta grai mayak nga ai nga nna, Hkai Rem Makam Dap Likam Sara Kaba Kareng Brang Seng tsun ai. Ndai shara wa anhte grai ahkyak ai hku rai nga. Anhte shara Hkai Rem Jawng galaw na ngu ai shara langai mi kaw gaw, gara daram madang hte gara gade ning galaw na ngu ndai masing jahkrat na galaw ra. Ya anhte nang kaw hkai na shara n nga, rem na shara n nga, du sat rem tim dat shaprang na shara n nga rai jang she, langa dan la na, langa mawt la na, numhkaw bang, hkai nu bang, shingrun bang rai na, jum bang rai na, nga ni hpe jaw sha ra de le. Wa ni hpe mung anhte shadu jaw jang gaw, hpun ma ai ngu na ya gaw, dai shat jahkraw kayau la na, anhte jawng ma ni e sharin let dai hku kayau na jaw sha ai. Nang gaw, dai anhte mung masa shim lum ai lam n nga ai majaw, anhte a jawng gaw shara mi kaw na shara mi htawt, ya shara mali htawt sai gaw nga, yawng a shawng gaw mai jai yang gaw hpaw ai, Wunkaw bum gaw. De hpang e le lu, anhte Laiza le rung gaw hpaw ai, ngu jang Awng Ja de hpaw ai, ngu jang ya ndai gaw hpaw ai, shara mali htawt masai, ndai 25 ning pran re i. Ndai re majaw gaw, shara mi kaw galaw sai nga jang gaw dai, atsawm rai na, hpai kaba dat, hpai ni kaba dat re jang she, anhte jawng ma ni makau grup yin na ma grau nna ndai hpe hkaja la lu na i, kasi yu la lu na re ngu ndai, madung yak hka ai gaw ndai rai nga. Rawt jat galu kaba ai mungdan ni gaw Hkai Rem hpe npawt nhpang galaw ai ni hkai re, kan hpring nna hkam ja yang she magam bungli ni hpe lu myit mang, lu galaw na re lam Sara Kaba matut tsun ai. Mungkan kaw e hkaja yu ai hku nga jang gaw, rawt jat galu kaba ai mungdan ni gaw yawng hkra gaw Hkai Rem hpe npawt nhpang de na, gaw de ai mungdan ni hkrai re ai. Kan hpring jang she, kaja ai bungli, kaja ai hpe kaning di hkrang shapraw galaw na ngu dai de, mai myit wa re majaw, anhte Wunpawng amyu sha ni mung, tinang a kan hpring na hkam kaja jang she, kaga lam yawng hkra hpe kaja hpe anhte lu myit lu galaw na re dai majaw, Hkai Rem jawng sa ai mi rai rai, n sa ai mi rai rai, Hkai Rem hpe hkaja na, Hkai Rem ladat kaja hku na anhte myit mang na galaw, lu galaw sha wa ga, ngu dai shaloi jang anhte bawng ring rawt jat ai lam ngang grin ai hpe anhte hkam la lu na re, ngu. Hpawng lamang hta makan dap shagu na salang ni, nawku hpung woi sara ni hte saw shaga da ai mung shawa ni yawng, marai 200 jan sa du shang lawm ai lam, shi sawk lapya a mi tang madun da ai. Myitkyina ginra kata gun rai manu hte jaksau manu ni ladu lai manu rawt wa ai hte, lagu lagut arung arai kashun damya manghkang, masha sat manghkang ni mung grau law jat wa ai majaw, ginra masha ni a nga sat nga sa lam, shinglum lam n nga, hkrit tsang ra ai lam re. Myitkyina ginra kata lai wa sai August shata laman hta sha, ntsa lam mu mada lu ai arung arai kashun damya manghkang 10 jan, masha sat manghkang manga lang a lahta, motor sangke accident manghkang 30 lang a lahta byin ai nga nna ginra masha langai tsun ai re. Myen hpyen gumshan dap mungdan daru magam ahkang aya Zei Madu la kau ai hpang kaw nna, madung malu masha gun rai ni rai nga ai, n-gu jum sau shakau hte kaga malu masha hpan hkum, tsim wa ni yawng shawoi na hta htam lahkawng manu laja wa ai gaw, yu maya mung re masha ni n lu mari sha ai madang du wa nga sai re majaw, malu masha tum hprup yak hkak wa ai lam law wa nga ai re. Myitkyina ginra sha n-ga Myen mung ting ngu na, mung mare masha ni gaw ya aten lam shagu, grau yak hkak hkrum nga ai hte, aprat shinglum lam n nga gumhpraw manu hkrat yawm ai hte, ramma ni hta bungli n nga taw wa ai gaw, Myen hpyen gumshan dap kawn mungdan daru magam ahkang aya Zei Madu la kau ai majaw, byin pru wa ai manghkang ni re nga nna, Myitkyina ginra masha tsun ai hpe shi sawk mun ja tang madun da ai.